dicen que soy hijo de puta. En realidad tienen razón. Soy el hijo de la Yoli. Para muchos, la Argentina. Buen día, señorita. Buenas tardes, señor. ¿Qué es eso? Esto es para usted. Ah, me dio el carro. Dijo que le traiga la recomendación. Porque si usted me va a encontrar algún trabajo, algo por ahí. Sí, sí. ¿De dónde viene usted? De San Juan, señor. Perfecto. Pase, la señora le va... tomar algunos datos. Ay, gracias, señor. Muchas gracias. Diosito se lo va a pagar. Muchas gracias, señor. Gracias, ¿parece a mí o vos estás con panza? Vamos, responde. ¿De quién es ese bebé? Perdón. ¿Perdón qué? Mira que acá no estamos para alimentar poquitas, ¿eh? Te vas. Te vas de mi casa. No te quiero ver más acá. Pero yo no quería. ¿Qué es lo que no querías? ¿Te obligaron acaso? No lo creo. Te vas de mi casa, no te quiero. Soledad no es estar uno solo en un lugar, es tener hasta el alma vacía de llorar, es luchar contra el viento y la marea de un dolor que sangró y que sigue doliendo. Correr entre sombras que gritan sin parar, es buscar en la débil memoria y recordar, es sentir el regreso de la eterna confusión. ¿Qué pasó? ¿Qué diablos no entiendo? Y me ahogo en el silencio de mi corazón. Sí, pero aquí la volvemos. Trató de volver temprano. Bueno, para acordarte, porque... Bueno, después arreglamos lo que te debo. Hola, mamita. Hola, corazón. ¿Cuánto cobras? Y fíjate, yo soy una artista entera. Te canto, te bailo, te hago soñar. Decime vos. ¿Cómo te llamas primero? Eso
Te lo digo después. Ese pañuelo que pusiste es el único que tengo. Voy a salir por la puertita del fondo para que no te dé vergüenza. ¿Me vas a dar un beso o no? Sí, sí. ¿Sabes qué? Te amo, hijo. Te amo. Esa fue la última vez. Hubiera querido que todo fuese distinto. Estaba decidido a ser maestro e irme para algún pueblo alejado. Y comenzar de nuevo con mamá. Allí, donde nadie supiera de nuestra historia. Oh, Argentina, Argentina, mi amor no te olvida. Mis ojos se arman de lágrimas al recordarte, pero el fuego de odio y justicia seca mi llanto antes que cruce mis pestañas. ¿Cuánta sangre derramada está llegando a mis oídos? Escucho la voz silenciada que no deja de gritar. Alma, no te quedes callada. Hay un hilo de sangre, invisible, que va recorriendo las calles. ¿No lo ves? Como la sangre, pero nunca deja de correr. Corre nuestro cuerpo, como tiene que ser. Armas nos hacen el día para que la sangre salga despacio y tibia, abriendo caminos fuera del cuerpo. Ya nadie puede controlar la voluntad de la sangre. Esa sangre que se derrama. Meses, ¿no ven que nuestra sangre derramada riega y hace crecer nuestros ideales?
en una fuerte y eterna memoria. Por esto y por mi madre es que lucho. Hay algunos hombres que luchan con la palabra. A esto los llamamos poetas. Hay hombres como yo que dejaron las palabras para escribir los versos con pólvora. Sí, sí, voy a hacer que la sangre invisible se haga visible, para que comprendan que cuando se derrama sangre hay que apretar fuerte para que deje de correr. Argentina, Argentina, te extraño tanto. Yo no lloro y no me enorgullezco de mi constipación de lágrimas. No me viene el llanto y me inunda cada vez más la angustia. Hay muchos compañeros que se han exiliado. Yo me exilié de mis sueños para que luchando otros el día de mañana puedan tener sueños.